Pümde müdhenung atsa. Shomülang ihsa nengdang amüwanung amüwanung khüdu. La ihsa sanyarü anyitashi ko dikehrü sang. La ihsa yurü rozinü. La ihsa Tsingrangba, ihsa khyang Tsingrangba chungbanung tsü müwacho, khütang künyangre, akhudiba fellowship lanü. Da nührü asang, khütang künyangse, fellowship nü künyangse khyüchore. Ihsa dikehrü Reverend Khidong, ihsa Dong Thele, Dimapur sanyarü, ihsa dikehrü Yangtsa, Barnabas pastor, ama adesü tsularü Yanger, ihsa Dimapur, ihsa khari nührü, arüh asang rokonü ihsa rüdeko, Tsingrangba ta ihsa rünü müwajüng, shomülang ihsa, hiba bekhyah la, arühnü mülung khüta khyang müdhenung, ihsanü. Akidang khüta khyang müdhenung ta, püm bekhyah ta arüh jünung, ata müide, ihsanü, müchonü khikhu saba khangde, ihsanü arüh khyang bekhyah ti arüh jüba, jünung, zeko, ihsa kishi ki tsü asangba sangreba khüdu. 331. 331. Asha.